¿Cómo quisiera meterme, pero no puedo? Ah, ¿vas a tomar tus favores sin nada? ¿Cómo? ¿Le cambias? ¿Cuánto, pa? ¿Cuánto? No sé. Está la mierda. Unos 29. Eso voy a estar listo. So warm. What do you think? La regla, mijo. Oye, que no me voy a agarrar allá. Está cansado. ¿Te cansaste, papá? Sign up for this. That was something. Not really. Bro, why did you play? You called boring. Ah! To what new horizons can we look now? Where are tomorrow's opportunities? The frontiers of the future are not on any map. But now, what's ahead of us? ¿Quién te pidió? Ahí está. ¿Qué tengo también? Ah, pero le quitan las tripas y todo. ¿Estás grabando? Sí.
está. Ma, ¿por qué tú estás haciendo poco? Davis. ¿Sabes? To what new horizons can we look now? Where are tomorrow's opportunities? The frontiers of the future are not on any map. Ya estoy enredado. What's ahead of us? Me culpes. No, nomás que le pase. Iba a dar un de hecho agua, un chocolate sí. Cuatro. Ay, te vi. Ya, límite. Oh. Sí. Febrero, ¿cuál enero?